皆さんご機嫌いかがですか？いいちままりです。just because で、何度か出演して皆さんに心を支えていただいたことをありがたく感じます。I did a few just because live streams and kind-hearted people out there supported me and Yuki, so I'm very thankful for that. Thank you so much. In this moment, I came back to my work desk for my music, and I went through some of the mixes that I've done during the last few months. I thought I still have to tweak some stuff, but I guess I'm done for my cover album. I think my mixes are all sounding great. ちょっと数日ぶりにね、ここも数ヶ月というかもう昨年からずっとですけども、引き続き積み上げてきた、整理しながら積み上げてきた私のミックスたちを、次のねレコード用のミックスたちを聞いてみました。まだまだ作業が残っていると、感じていたんですけど、その都度全力投球で何個も本当にその曲によって一つの曲についてものすごい数のミックスがあるんですけど、正直言って死ぬまでやってろって言われればやってられるって。しかしそれはとても良くないことで、音がやればやるほど良くなるわけじゃなくて、ある時に一番旬だったものが新鮮さを失うってこともあるので気をつけなければならないんですけども、ものすごい数のミックスの中から一番輝いているのを私は見つけまして、もっと作業が残っているんじゃないかなと思っていたんですけれども、この For Lovers Only 2というカバーアルバムに関しては私の作業はきっとミックスは終わりだなというところに今気がつきました。I have so many mixes per song, so sometimes if someone says you can work on them forever, I can do that, but it doesn't mean that that's a good idea, because sometimes maybe that song, I made the greatest mix for that song at some point, maybe in February, maybe in March, but because I'm so into it, I didn't realize that that was so super great. So I kept on working, and it's not that I became lost or I become lost. It's a very usual thing. Like, you just didn't know. Sometimes you just don't know that you already had the best perfect mix. I mean, I can't say perfect because there is no such thing as perfect. So I went through a few mixes per song, and I think my work is done for mixing, about the mixing. So now I have to find another great maybe mastering engineer, because I don't think I can master. It's not just about the volume of the song. なのでね、この時点ではもう次に一緒に作業するマスタリングエンジニアを探すということで、昨日からちょっといろいろ探したりコンタクトしたりしてるんですけれどもね、私も自分でマスタリングできるかなっていうのをちょっとトライしたんですよ、しばらく。で、確かにボリュームは大きくすることはできるんだけれども、それがどこかでいろんな聞く環境があるんでね、皆さんいろんなスピーカー使ってるし、いろんなヘッドフォン使ってますから、どこかの音が誰かのヘッドフォンズやスピーカーズでもし割れていたらとか、そういうところまでちょっと私には分からないんで、やっぱりマスタリングエンジニアに関してはプロを雇った方がいいのかな。その分支出もありますけれども、そういう気持ちでちょっと前々回は、ロンドンのエンジニアズたちと仕事したんですけど、なんか今回は近場がいいなって、ちょっとスタジオにちょこっと行けるような近場がいいなと思ってちょっと探しています。ここロサンゼルスなのでね、なんでロサンゼルスにいるミュージシャンがロンドンまで仕事をしに行かなきゃならないんだっていうのはあるんだけど、メトロポリスのね
イアンの場合はね、ロンドンに行く価値があったっていうかね、楽しかったしっていうのはあるんですけども、ロサンゼルスにもたくさん素晴らしいマスターエンジニアはいるはずなので、もちろんずっと私はバーニー・グラントマンっていうところのビッグベース・ブライアンと仕事してたんですけど、ビッグベースが引退してからね、いろいろと、それでイアン・クーパーに行ったんだけど、イアンも引退して、その後ちょっといろいろ苦労しました。So, the last record and last record, I worked with the engineers in London. I live in Los Angeles, uh, this is like the music city. So, maybe some people think like, why do you have to go to London? Or why do you have to search somebody in London? It's true. But for Ian Cooper, who mastered my several records, it was worth it because, I used to work with Big Bass Brian Gardner at Bernie Grantman Mastering in Hollywood. And he was super great. And he won so many Grammy awards and stuff, but he retired. So after he retired, I was, at that time I was so into the Oasis. It was not at their peak, I mean, so-called peak that everybody thinks. It was much, much later Oasis. But he was mastering Oasis records and some of the previous Kate Bush records. So I seeked Ian Cooper, and he was amazing, and we got along great. And I went to London twice to work with him. And after that, I worked with some Los Angeles mastering engineer who was terrible, rude, power harassment kind of person, and everything just became my fault when he actually added some noise to my record. He was an asshole, so I stopped working with him. And after that, I didn't have any mastering engineer. My engineer was like making the music hot, like louder. But I got a little bit tired of it also. So last record and last record. Last record I worked with Abbey Road, and last record I went back to Metropolis. Not Ian. Ian's already retired. But I think for this time, I wanna look for somebody in Los Angeles, like in the neighborhood, because there are some amazing mastering engineers, I believe, mastering engineers in town also. So that's what I'm doing now, like trying to communicate with some of the mastering engineers. So anyway, I'm so glad that, I felt like I was still far from finishing this record, but it's basically done. そう、とにかくね、このカバーアルバムに関してはまだまだ私がやることがあるのかなって思っていたんだけど、もう本当にね、身をすり削るくらい確かにすごく一生懸命頑張って仕事をしてたの確かなんだけども、時間がこう経つとまだまだやることがあるんじゃないかって思っちゃうんだけど、今日聞いたところによるとね、このアルバムに関しての私の仕事はとりあえずそのミックスに関しては終わったかなっていうわけで、これからマスタリングエンジニアをちょっとこの周辺で探してそこに移行したいと思っております。今日こうして久しぶりにね、音楽制作のデスクに戻ってきまして、少し作業がやれたことはとてもありがたかったと思っております。いつも皆さんのね、応援、私とゆうきに対するサポートをお祈り、本当に感謝しています。Thank you so much for always supporting me.Thinking of me and Yuki's well-being, and I am really grateful that I have you guys over there. 本当に皆さんがね、そこにいてくれることを心から感謝します。そんなわけで今日はね、ミュージックデスクからちゃんとマイクを使ってこのメッセージを録音してました。途中で実は止まっちゃって最後のところやり直したんですけれども、それくらいは多めにね、私のコンピューターも古いので多めに見たいと思います。Thank you so much for listening. 今日も聞いてくださってありがとうございました。飯島まりでした。バイバイ。